Dipisil pa para kay Nanay Cristita kan purok sa Barangay Pandan, Daraga, Albay, na ako nan makangurungin lahat na sinaparakan sa iyang 49 anyos na aki na si Winifredo Lorica, na pinagsasaksak gadan alas 6 nin aga kan Pebrero 19. Sabi niya, mayo man nakaiwalan sa iyang aki na sarong PWD, solamente ang pagburubantay sa naman sa tindahan ang pigkakasibutan kan biktima. Kaya pigkakangalas niya daata ano tanako apang gadanon ang biktima. Sus ko na ko, siya hinamulintan na. Siya naununawa di. Saya daw nakan sa di nag... nga ura barang kalag-kalag. Sabi ko, amang Diyos na nakan sa langit. Ma daw sa di. Karay na nakan sa di akos. Malang butsan ini. Ura barang katabang sa pamilya. Mabuutin niya na bata. PW panganik ngayan. Sa inisyal na investigasyon kan Daraga Municipal Police Station, mantang turog ang biktima, pagtutubudan na linaog inisa sa iyang tindahan, hinaabunan dangan pinagsasaksak. Tama sa maniba-ibang parte kan sa iyang hawak ang sinapo kan biktima. Posible man na maagahon ginibo ang krimen. Ini po si Sir Lorica, duma na talaga siya nag-i-stay for almost 1 year upon interview sa mother niya. Dahil na siya nag-uuli duman sa house nila, talagang duma na siya nagtuturog. Nawawara man ang body bag asin mga delhensya sa tindahan kan biktima. Wala man po siyang nakaiwal, so siguro talagang plano lang siguro talagang nakawan siya, and then siguro nagimata siya or baka bistado siya, kaya yun, ginibo sa iyo, talagang sinaksak niya ng para di siya mabisto, murang makakaaram. Sa ngunyan, padagos pa ang paghanap ng ebidensya kan otoridad na makakapagtukdo sa kagibo. Nakatalaan man na ipaisararom sa otopsiya ang biktima. Para sa mga baretang Tatak, Bicol, Mariel Lorenzana.